Damn, baby. Why yuh nuh come check mi from di other day? So tell mi something now. Wah mi fi do bout dat? Mi just cyaan talk to yuh from Uncle Billy right now. Den yuh nuh gwaan go look some food, man, and den come check mi and go up a yard go fling down some agony. Is yuh seh di robber dem deh? Every blasted month end Friday yuh come home, yuh come tell mi seh robber rob yuh, eh? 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 Well, a yuh seh yuh deh. Yuh nuh see dem a rob mi. Who a rob yuh? See, see robber. Who a rob yuh? He's a blasted liar. Well, baby, it's just me, you, and di big divan bed round a back, so we spread out. Why yuh so anxious? Why yuh so rush, rush, rush? Mek we siddung and talk this bout now. Siddung and talk? Eh? Wah yuh waan mi talk bout? Eh? We nuh done talk from mi down di road. A performance we carry out yah fah. Action time now. Have manners. Yuh seh yuh talk to di law? Which law? Yuh a rob wid police. All yuh want is a drink a rum. Stop yuh noise and gi mi a touch. Come. Touch mi, mek mi bawl out rape yuh today. Rape? Rape yuh? Aye. Mi woulda never look fi rape yuh. Yuh young, but yuh done. Stay here. Wait! Is only some love inna di bridal cemetery. Yuh nuh live nowhere. Yuh deh di wrong address. This is not the Salvation Army nor the Food for the Poor, yuh know. Clarice, mi a go chat to yuh man, yuh know. Because mi nuh know him a come pitch pon mi fah. All di same, dem seh if yuh nuh gonna need fowl house, fowl won't fling pon yuh. Who is that? A who dat a ask a who dat when landlord a knock, eh? Unu nuh know seh when landlord knock, door fi fly open? What can I do for you, Mister Casper? Who give yuh permission fi lock mi door?